Kanyu Kamele Park. Nyabeta, toro muna kini. Nyabeta, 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 tomo buya. Nyabeta, doya. Nyabeta, na mwamu doya. Nyabeta, mwamu wajani. Nyabeta, bako moyo. Nyabeta. Kinacho tukuiwa mama ande na muntu wikira kwarosa webule maswali ayanda kubura machiwa ayande kwanyora machiwa yaweka enjama ikinga nana kyakwira amocha ucha ndara kuna chabona gabu torosa mwana ne hasuhu limago mbuli straight na ogenda mugundu tali okogenda na kulema nago simekana kogesa oikoreme oakani osimeke oburuge oganye bono byama umanyi gocha kogesa ibo bono enyuma moya inone take time gitebe successful at the end of the day munyoma no mwana na ande kogenda kwa nyanja mana muteyotinga koraro lenga e condition ya mukira nga kiri okorora nga amalioga yali kire nga nende nate biro maitena magiso nkuru asumunya gitari nga onye oya tu duration nga aranyo malioga yugo kora amanye koirana chapo kwa kante betinga iga tebeti mukira tebeti aranyo malioga yu weekend harore nga na kyako mu chinchi tabeti airane abatebi egere barore nga nego bakumurike ateba linde nabo kora aberere wiki eyo asenginto nabora atirimbuke endonyala boruiro bo gukora bo komenta igo bano linde to kwa moyaye remererie mwana one remererie ono angana ate tukumanya no jebuna change jina tabitari nga changa ichire bobe no change cha buna chire kane chibe muna chire echinjiko ne tuko kuweta makoli ranga nini changa bune choko ne to so ke town iga yora bese kapisa ga no metera kini town so ra sire bai dewe na kiko ne konjo kana abe go shonyere owana to so ke town chinza chiri chabo tuko iga no mete saa 3 ga chinza bune na changa bune tro chi yange ine mamo bete ne yabo tuko mai owanto ko to ka town iga alibo tuke base ora mna kyoka tali nga mao nya konjo kana na mama tobe ma kwasa na mbuti to bwati nya kuri ma tobe sukanje ngete ko sen kongese nabo sukangete yo chiyo arab oh by the way yango tebiga aye egento kwanete kunko noro muntu kabisa kabisa ko muntu kongete kabisa igo akete njimu kabisa akongeze nda none jisara nyone 7 utimo Wah, ebi babi ko kofara ko na bike. Kina kiyo nya ukorure. Kina kiyo. Metenya tichi, njitigango tai yani tato mentato na lete bukimagite. To wasoka koruka. Okonyora nuoro lioka. Hani baka bana kwa nyoro go boyeka. Lakini njibuna ribi baka ngorite university lakini bado yani kwa soka korure inkaiga tari raisi.
Mpaka buna nanyorete sagini at least agachaka bono nasoka twara atara keigo. Nyabeta. Nuibono. Maite. Mami muno nachandikite birenge. Chitali gobengo gote. Mwari wanja. Muri pote ase mama mino. Kosimwande mpaka ngamate mama mino. Nene mama mina mainga wato. Kiruma tubone bado mama mina watu stress. Achandikite sana Nyabeta one nane kumuna. Wando ulipo mwende na sagini. Wanyo koro mwa bayi komuna. Mwende na sagini. Mwende mate mama mino naki mama yanje no. Mwende na mama mino nera ako wakate nga kindu chi mwana onembi ono mugimuri. Mate bone umwe bona bakurangiringa mwana onagasirete. Igaga kwete. Ngi igachiete pi. Na chaira mate bana abwate birangerie bingo mutu noroche. Netichi tigango teina. Arona nche kingo kinchandete na kimamo mintakale korengereri. Lakini na tete sagini. Kamuta yuko tigana relax no mete una kormega na igwete una na chandekete asina ingi. Bono nkamutei agutigana tumuka tumago chakuimuka nere. Tuende mpaka minto inchenere. Airese mama ngakia nyorete mpaka ngatokaga. Mama yetu Nyabeta nainde. Mwere chinga kimono mutali poteti mwete sagini nero. Mutaji tumate mama minonga watokire. Mama munacha kuri agasinga ni mwa posagini yole. Sagini meta utambukire kende. No maita ba akubwatu. Atebe ngonya akobise, konya akobisete. Lakini nyatichi nimetaro tuiregeka na beko beshida. Lakini ncho mwenye na yoro sininganje sagini abwatu. Ya to watch. Tingwanja abwatu. Akika tu explain ya sabe buri bane. Abaro bato tegerere. Pamanyi kiki agerete ngachaga mu abasagini. Bono igonore comfortable. Anjaro comfortable ani nago teinde buja bake bimutu ne birangereri bitumugete. Anya akole bya Nyabeta chengo gotebe. Igega no ire karibu. Anya akole bya ayebera mbakenga kiwocha kwa mwabi kana laki bono sagini togendeka. Towe solta stress sinde chonse chenonde. Njira bongo kwa advice leo sili ko bani na bongo kwa sawa. Sasa mjukuu wangu nimekumia. Wapi mami? Akatoroka kwenda wapi? Nasijui. Mugaka. Iko yali ngiga. Mama. Sokoro yani. Ketu ko banere muka kunya kontebia lingina. Vintombiro raro leiga. Ikworo kyumwanso yegento gete ko chumoto. Anyway. Tiangende. Toko moyo mwana wane. Togenda igo ntigena nchenko na korengere na kibono ko. Ilago soka bobe igo mwana wane. Tiangende mama. Ya. Iga kugenda bobe igo mwana wane itankoro. Nore ninche ngakesi koroto tanga niki. Mukeira onyoka nyikire kwaro rimwe chenje nero tirimbo kango gocha. Egero goikaga iga
tinkona kumubulira mangana yigali egerenza kumubulira ngoko westi chinga kityo mwana unde busagaye to kwenda no moyo mu bitatu asante kwanira nibona ko chikolera cyane igego okumenting yani okumenting tu bisa ko koraiga korana na kolero kabako okumenting sagini yani no muntu mbiya urochimo no ngigurire duka akine kiro chindi smart roga dero ni mabati tabana akawe ese ngintu na sigete sagini nenda na basigete nenda na banchite urochwa kakangurire duka kakinyebeta eduka sagini manyangi urite duka what if aye nkiro chara akokorera kindu chara kore gintu getekene na ese ngintu no mwanchite no na wanchite bono kwanya ko gosesai sagini nchia na ntwanya ko gosana omo goserika ngi kwa mo gosera sagini muntu gete yani okogechi gubupe akina gosa tubese ko mogechi kwa hiyo tingo takamogechi yani sagini ka kiongo sagini ongonyire sagini no muntu mia family ni short bonse na bayabani lakini sagini no muntu mia kwa hiyo na yure nyatich one gento na kore njitingo gana kama gosera nchikoroko gechu kwae tigambe iga onye nama chikumbu ati nande mwa maskani nikimanya nali murabeya Nyabeta. Nekinabe kiasi serikali ndendera abana abu barolesi bagutuka na ari statement magega yogo etana na gotigana amagweli bono niga baretira mu mungi no tinde kirwe no mugakotiga irero abana babisiro na gotamigo gochi Nairobi na sekigo sento komanyina ara yukuru Kyogoro. Hiyo mpango kwa bunge siku ikifika ya Tuesday next week tahakikisha ile affordable housing bill oikato etirichi kiryo bagachibwe chinyomba go affordable housing ekigo tari tukuria Jumanne otebire Kimani Chungwa. Leo tulikuwa tunaomboleza kifo cha vifo vya wale ambao wamekufa baada ya kunywa pombe haramu. Imise yoko bayinyara bakure maiga yokunywa marwa tanje irinigo yakorekana litukoria rero maiga yumubaro yu comment kana nsemeria ya Kirinyaga nabande go ukora. Inki mama bone kegendre mara nyugwete mibayeno ngasokoro akwete akantebia iganga ngomo chakano bwegento ori obere nyantika gochia winki kirisa eto yetina nyanjamo rura mangana aga iganga njomba nyanjama akamuri kerete emergency yarenge mbepi bana nero yamuretire ga na Mombasa na chire gotema na chire gotundo abongo kaibona nayo kwarengera tinje kerese mbigete ngano tegererete munako na kuria maruru tero njabone kera na igura gotukwali ngai kabu yoko matebia ya kwani chikorera ahombetie nyanjama muswati yini no kubona tin komanyanga nyanjama igona indara onchoke
abe nyama kabe Nginaru ko goteboni ga mama. Nginaru ko gotebe. Nyanja mukuru akwenda Mombasa igina kiara igo. Nandi na boya enda ngo igora bagota imenda. Ya chiro njombo chiro ringo ngero musabati ndo mwa. Ya ta kutangani nayo munu yo mubi igo. Tiga kutangani munu mubi. Bana go sete guse. Otoma nyanja moyo Mombasa. Ochikorora umwana oyo mwa. Andi njere teri gota imogendi na kaiga ngo chikogo. Nyanja mo mwana oyo omuyo ngete bakebesa. Aji ko motiga. Tukende Nyabeta. Njewe ngo suggestiga. Mukore nyange na sage. Yani toragere toyung. Njengo titora, nje nkoragira. Yani ntegitendagire nyangi toyunge. Naende kekonyalika. Nonde imagine sipali Nyabeta. Nyatijitiga ngo teiga. Ndei. Egente kiwa tebire nikia. Nyangi nero ntegete one so much. Aki. Nyangi nero. Amutile nyangi. Ai, ilipaka tokore nyangi na sagi. Nero integete mukon. Naende nkoragire. Endagire. Oichuli. Nkoragire ande. Abu pakanche ngore ndera sente tinde tingo fe. Sawa. Abo wange hiyo. Taibo ya. Yani kwa tebire gento gete. Naende pakange kiran chume te mferi gona kokose. Pi. Okongo sara pinya bet. To kongwane. Aye, nyangi ndaite. Igo bono ntige. Ande ngakimura. Ndo kora gamba gagisagi ndaki. Nyangi gokora. Nini babeni? Igo na muru chitu zaine nyangi. Yani pi. Ena mati akorosi ndagira nchengo titura. Agisagi ntindu kurage. One nyangi tukuchakira kati. Katina kisagini. Tari tuirana baya. Kwani nyangi nugera na maega. Nyatichitata taisagini. Kadogwera na maega. Nyangi mogo kora na tukumanga no mwanchi usagini permanent. Obe grevet. Ayo wata matiesa. Nanjira nyakira baya. Obe. Umete no nche na bere ready lakini igoto twende. Abwana nuri. Obe ngo chinchinari ngechianga. Iri nese binaga nyetocho ko gotaba kwa twachakire ngene chinchianga. Yesa chejire. Tioma nanachi. Chinsa. Chinsa sasa ningo ikatori. Tioma nanachi chinchianga. Chenchi banga Nyabeta twende town. Abasagi nara to bebe soda. Sasa ngotai. Gaksai. Mate kona ruga ikamne na gotebeti. Nagenda mpaka rinde gali bosigari. Basi nanyo rinde banne bali twagamba na baro buya na beresa ngikire gintu umwana gali gabuo. Nyino chire kumutayajya ende nakuminga ki. Umusigari umaje kukumyo icyananga. Umwana mpaka bono iga ataraga school. Bono umanya kumbuni ina kito natanga nimbate namba yaye ngamutura kiwose mumanya ngakajyale. Ata ikine gasiraisi. Nabaye namba bono. Abo twatura ki ngora twagwati ngora paka twaika. Ekara twaika gabwo kumbe muziko yo tarare kurware. Otaro kamune gesasi. Wano nanya ndo mwana gabo. Njege tarata nata banga ki amusigari. Mbuya mama. Wakoro mulimo muya akina anya ndo mojo kuru. Abasigari ase machete kosi yoko munyoka mbare ko munyoke ke muntu bamubwete. Oho. Mwana lize timanye. Mwana liga be barasi. Ekomonyoka. Uchitigango kani. Wa. Bono linde amadi aya bana tabanga inche mojo kuru tinu kumutiga mayo. Bono togo chanene. Mugaka wakore gasi engiya. Bono ye. Kena kingo sikere to manye totali kende. Bono chege kenda te marsero. Lakinya sawa berumu ya mojokora. Njera nyoru mojokoro. Lakini na ke muntu nere. Nere kama nyora ndi nere. Nere tiga yorore. Tiga boche bokibuya. Tiga ego boche bokibuya. Wana ntongo kora. Hono nche na chikulire na ranga omwana uyo bon turo chibana matukairire sana. Ama tukachire. Tiga ntongo kora igo ngwakira isesimi. Irinde ndore nga isoya ichamurushi ga muire indu mwana uyo akitanyuru. Agende school. Warengera iribuyo mugaka. Tiga chamuire mapema ama tukatarasko. Pendo. Kimbia kwa nyumba huko. Kaa huko nakuja. Nakuja nikupe chai huko. Sawa? Ukae kwa kiti nakuja. Tiga ngaki.
mwakera Gusii. Gikurangira kindi nkubwata karibuli. Ora nyoro kare bisi ase iga. Yabutukire. Na Gusii kare. Kusona nambitalie yayi. Tari yaro. Nere yayi, nero. Mwakere nande na ora nyoro kare isiko gosobegete silent wanto koma. Yangu naraka ngene. Ya so. Ande yabutuki. Ona wanga kikare bono. Komputura no. Ati nyane kasi yango karato bwana kimbo na tiko kora na ro ya. Tikanje ngo bwati chinyeni chini. Atomenta igomenta chini troje chingo ngo kotachika. Akiri bono yosi. Mandamenta chingo. Mangi mutaro simikira sera ini. Bono metega ige kobe gasi ngo sana kuri. Ubiyere ne ria gura gure ne ra ingero iso ko yekira niga. Na be ko ira ne ra. Tigato simore do simore osito remeto bawo chakomena. Osimoro likina ndo se ko kola chinyeni. Boro okorusia bito bekega kibegendrete kobwata yende nero negendrete kunya kulia tenena toisira gotaboki tenena imbrambo ne gotwa tenena ngo buruge iga tokore iga akimanya karamna ga igo metema ndero bwata liba kana yo kole gasi utakere mambi tinga ye nanda ayo karoro okorose chinyeni echi Rumia. Nyabeta. Ingi. Rumia. Ayo vai ter que comer tu vai buteso. Mana imaga bawa kamu ikire nyangi. Kore nyangi sagi nae. Tutai tima chiani. Jamana aja engineering kore nyangi. Njuta. Tiga mana ibana konge chena ntu chitau. Nyangi ngokoro. Dia tu citora ini gue setiap jingga kecirai. Gue kecil. Mana sai? Tadi. Kita koralero. Tinda tema koralero. Ya. Tinyangi ngokoro na Nyabeta. Sagi ni tindera. Utafanya sila. Ayo gua ada matem. Tadi matem. Ayo. Gua ada matem. Tadi matem. Istri yana rumah gua. Nayo como suguma. Na matei Nyabeta yang Tá dentro kwa kuchipache dichirika. Tagi ni. Pache chaki. Tukota tiga tora konga kabisa tora. Pache di teno manchi. Ili ngira kini tu dia tora rai ndo mai koroli. Sana ro. Mama teh. Kamu kwani? Na mkwani. Nigo era ko teh dinia wiran. Anga kete muy sonde sini. Está ante usted gocha. Dia kali dia ora menyata ko mo wara. Tadi dia nak bate inga be kare chamba chinsia. Ono tu sto era antara nando mai dentro. Sa. Mana? Mana na bidi. Maka apa kisah ini gal mora. Aku segitu. Misi que ko o choka biya. Iki tu kibiya iga. Aki sagi nga ki tu kiri kwan. Esa riga. Iga. Wasi ko marango ikaro kwa nguru.
Yani mogogo puedo ni to ni no. Tiro marango yume. Taenda. Tati jire gote sabu. Wana okogenda orosi kabisa. Ari tukie yane ya video ya kuruji. Ega, mwambro mmoja. Twende bwana yona nyati china mu promote. Kwanza mbosa kwa ndosi. Hakuna kitu ya free. Ya kwa ndosi bosi. Twende. Nyabeta, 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 Tomo yae, Nyabeta, Nando yae, Nyabeta, Nando yae, Nyabeta, Wajetu wajani, Nyabeta, Bako moyo Nyabeta, aye Nyabeta, Nyabeta. Iyone bosori y'ukwegira Nyabeta buna yaletwa semule na Ndizi TV kuwatana na muno mubagani okamele park. Television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigeri ya Kuruchi County sana na ibire echo kira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii ejire milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yubweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwati bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabari abake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabire isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power.
Chinsani sato chabono botuko mwancho muligere na gukwani andonsi ya sobereta semargoba yabono chingo chingo kwaligania SMS ya mangana mayanya ro kumanyigati yali yatwabereto gukwaliganira kurwase mambia yarenge ntambe goika chinse chigabono chabono margoba nyaro kumanya seribo hagati yali yabaliki baitwere bakuya sangre koro chingongo chonsi imene isiko yorogongo rogusi namange abereka okolekana inyorobono nigo engana erenge toro beru akero kana enda sentundende ya chakira koleta libera litinde ekerekeria bwatani aona boigo wakili batebire buna mbacho ikase kigambero kwamereria engane yo ekerekeri boigo omwemse bogodi yeli goma nyambe gagise sanera atebire buna tiga abantu bonsi basike okonasha wekigambero engane ndegande tukatalibera litinde ngamo nenchira omubero sugwansemo ya Nairobi obwente ko irwa sensemo ya Kiogoro koenigwa asomubero yoretu enseme ngaongati yalia ngochi okumanyia asenchira yoboekirano chinzisato chia bono obotuko gendra kutubwati asayo mnanda mange oetera sensemelie mtandao nsemo ya Facebook na bogo tunyarabu na Ndizi TV News Digital na bogo nsemeli ya YouTube tunyarabu na Ndizi TV News ulitoko bwatera nera koneke chibi chamu nilicha wikira kuroko petronira mukira kerokele Lydia Mose ako yareta goetera somunwa wimanyiryo litanganike gima tunyara mangana ywa senchira yoke ya chuta. Ndikinabe kirase serikali ndendera abana abu barolesi bagutuka na ari statement magega yogo etana na gotigana magweli bono niga baretira mumungi no tinde kirwe no mugako tigairero abana babisiro na gotamigo gochi Nairobi na sekigo sento komanyinara yukuru Kiogoro. Hiyo mpango kwa bunge siku ikifika ya Tuesday next week tahakikisha ile affordable housing bill oikato itirichi kuryobaga chibwe chinyomba go affordable housing ekigo tari tukulia Jumaine otebire kimani chungwa. Leo tulikuwa tunaomboleza kifo cha vifo vya wale ambao wamekufa baada ya kunywa pombe haramu. Imisa yoko bayinyara bakule maiga yoko nyoma ruwa tanje irinigo yakorekana litukulia lero maiga yumubaro yu comment kanensemeria yakirinyaga nabande go ukora. Asa yomuone anda mange saransa mono tuimanya senchira yoboe kanu eliterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emesi mangana maisa toche bono botuko toko chaka noroboti ruoko ganyo bokonyi enkeye mo ni gobona yaganyo bokonyi maiga yo mwana obo oyibono manyekandersa Franklin Munayo obwate myaka emeronge berenene aberega chandegeta segeka umwana ini gatebakana buna maiga yo kwiburu kwa yani ga yobore tuneli yote rasokogoro eriko ikrabona galitanya kubwena egento kereto moro kiwoyo otakora matemwa ya mana KCSE kubwatakana no kwabaisuka sekegetambe asoko nyara otaikira na masomo aseskuru niko chinga kichenke yatebire buna yabero muchando moneko nyara kubwenyu mwana oyo kubwatikana no botaka amoneme chanda gendretse kolia enkeyo niga yakolekana kurwa sensemeli ya ekenyoroga kia ruta imeye county ya Kisii omulikeito tipo nasanya na hataruika senkeyo na gotwariga roboti rokubwatia esabari ye maseyemo goikase kenyoro kia ruta kegotoke bunge ya bonchari yotokumirana no musayo ya maserieta Franklin oyo kunyara kwerera obokongwa gendereka gwitira asoko bano buruire egeka kimyaka 24 kurwa soko iburo kwaye omuchando otaranyorerio maiga yo gwitana na asetinye gitari muchando ni gombate eriote yabeire reka nanderi dire ya nande ni goli achagete karaga sini ono yabire liko nyagukimena kimena so nande na tembe kana sinya gitari tembe ko ngibo kwele bonde tinda nyora mboro ireki komenta na yweni gakwerero muchando buyu muireire rakobera isiko asegeke getambe anene mono asobokongu obonene chinga kiarenga se skuru ntetinche ti na ko te fofo tinche tigo ya la chumutu basene chomo chando na twale tobo kongo na renge ko ba bzen na renge abzen tisane school tinche ti ko kwenda school matuko asenge chomo chando ywe bokogoro ekiaga amigo chande pesana ya renge ko ikenga ki
mpaka naseri ikureka sengencho nikwa iguika chinsa gwatioka wana yabidi naseri kunata naberaka nonyena babune amate nigo bagwetera chinga kichinkongu asokorerwa no muibulio jomo oywe okonyora kwaye kulense wana nwande isko inanya bajini kose nyansi sengencho bado yomo chambe na bado mamuni kokari kwenya tabwatine meremende unabone gani gasogete sengencho go chugotorigeye nomo muromi to yo kombwati yara ni campus yare lakini asebone iga nisikara sengencho yo bone meruwe chibesa ense monaya e amate nigo yabwataya iga okoraga gatuono bunantu n'abantu b'barua bunantu n'omuntu wakachiranga nande rangi mweterero bune competition ya ikenge konyora negasi saizi umuntu ra ase wiki na bora asoko na elimu usikwanya no mutienyiga bado gwasokera mekabi abyata none na ekende pia somo nigo bono bakorwa okoboria kwa bene ande abantu bali babwatwa moyo bwo gokonya banyara gwesokia ili banyara kubasira asoku weni wakwaye nabo igokwegendereria asa masomo osaba monko anye elinde nyora libaga lyogo chikwirana asenye ndeni ne kosiende ngende enko elinde chego mokonya inde chego gokonya familia todo saba asoko suwancho kwino wetera sinsa karaba kuniga motokonyi mwana yacheruwe gitari hande kera abone sawo kuni utire na gitari utumukira abakwira na back andra machuna naga netino gosoma lakini neri uwezo eta saizi won tutabuga ekerero kia miaka 24 asumwa na Franklin Munayo aberega kurigyo bokonyo so gwetanga kinya gitari kurinde ataranyora nigo bona bikiro gosemeria guchia asa wananchi bali babwatwa moyo bwo wancha banyari kumusira elinyare guikirania endoto yaye iyo kugenderera nobugima giko reporter ya Ndizi TV kubase kinyorogia kia ruta kegotoka eward ya Bogiakumu ebungene ya Bonchari elietaria Nendipon asanya Mbia muno omulike ito Dipon asanya no kwegana munenkeyo ne chikonyara obo konyora obokonyi gotigana ibono mwanchu muligere tumulikira sengane lengeta makweli enke mukuru chinsemo cha Kiogoro niko yabwato moichano mone kubwatekana n'umusubati asireta Beatrice Kerubo oyobo no siri mabwa ya karense meri ya Nairobi baiga yomo biro kuruswense ya Nairobi oyobo nete koeni wase konya nyumira sensemo ya Kiogoro niko bonenka yo musubati migoteke tambokira bugoro na kwiro mubirenso bwanse meri ya bobasi egento kirire tekolete sakasagentinde abwa senka yo mugaka babwate tyo mubiro yugo chibobasi na kunyoirania asekolende ogotaiwana gotarokanete koirabanya nyimbo kunyara goswagati na koiro mubiro uyu na kunyagascha asenkendo ya Lenmek noina bwasiri tukulia lero boigesa kasaganigo yaene kiwa maiga jenka yomogaka abwaso musubati uyu wono konya sogete konda Lenmek ko yumubire asekolende nka yomusubati batanchirane engane yo noina bokunsana nuko niko kwanda chinza chintambe goika chinza kende chamaragoba maga yigwanchiro mubiro yukurusi worona go chigotinde kwa asekonya nyumire noina bo sobo musubati niko babisa abana banyagosira na kubatamia gochia Nairobi roboti rwa senchira nyoboime ime ya Kiogoro ebunge yenyaribari chache county ya Kisii omusubati Beatrice Kerubo oyosirera ime yo mocho Nairobi maiga yokurora sege kege kenda gusiroguma bwaye nigo ya mati yaye ya roberio yoko moenia senka yaye maiga yogotigamagega abana babere amo no mugakoye goika ogukwaye konyora tarakaniro chombe aso mugakoye amone ya mati babete bakwe roberia na kumwaka na chombe karenkendu maiga yogokwa libanyore obosibole bogochiko moenia engana yekera netu ikirano na waka na chombe gocha senka yo musubati ende bakaigwana ikaromaigwana kaleti ngo na musubati Gusii wana ndi ngoko ana karaigwana bagatela babu tukutana musubati ndakaniti ni wana batanete kaira idesa kalima wakaire Gusii na tano nilipiko ya wande mwana yakane
na ndareta omubere maega yokurusi wa senkendu ya Nairobi abwikora maragoba nigo eyamate ya Nyagosira jere tomubere sobo libaga bari koiro omubere ase Nyagosira konyasogete engana yerete teribera litinde na koirenka yo musacha kubwati omubere oyo ase babwatrante amona abanyanyimbo goika sobo musubati na kurusi omubere oyo ase banywerane na konyogata senkendu ya Lenmek yo tokaganyabukaira bakagenda Masauli bagakombwa kigali bakanyiti bali banyabwaka ngaki tuwaikire keroka tuwaikire keumbu tuwaikire Masauli bakaleta iboti mugoro basaine sakana nga umubiri wetiwe igare karuga iga tukagenda tukabawura umubiri kandi tukasaba polisi tukabwata umubiri tukaira mochari nonye nabo emambi ya rero maega yokoremo boina eri bakikuye umubiri kurwa nsemo ya Nelmek abwasogakire niyo kungusana kwene kigwase Nyagetari eyo maega yenka yo musubati gekorawo mu murumu abo monene kwanga kurwa ebalio permit mu murumu abo bamenya tenere Nairobi na rukane tinga tabasoboje ngamutinde kesoko nento gatebo ta gutinde kusoko abana baito baro mumusubati tu amwajite nande n'ibintu maega yokungusana na seke getambe kurwa chinsa 12 chamambia goika chinsa kyanda cyabono margoba nigo mwelio ye banchirwa na koigu umubiri oyo abwasi banyoreta senka y'omugaka sumusubati ikonya sogate ligocha koyonia nonye nabo niga abanda banyagosira babiswa nagotamigwa gochia Nairobi bana mabimuka twaje umubiri igoro bana mabimuka batama batwerera ibintu bya masakara ya Nairobi batamana abana muturu twaletera umubiri ku ngororo kumusana na ku polisi twalikire kiregendo twakole yukabana ko twaletera umubiri kurenda sensemo yaje umugako Nyagosira Vincent Onserio nigo aichande na sikya abana baye bakubiswa nenka y'umungina abo bono batamigwa na koirwa Nairobi nabo niganya rekubolia serikali enyare gosoa kati elia nyare koiranirwa abana baye nekinabe kirase serikali ndendera abana abo barolese bagutuka na ari statement baka abana bari bose bagutuka ebikirwa cyane bateye umukerena areri nesandikire serikali nyare ko muri kabana ubaka Nairobi nyare ko abana bane mbere na barugo aiga amabulyo natigarete kurende no inabo chiombe nchiakanitwe naseki enka y'umusubati itatageto umwana obo ainigwe asekonya sogete nainde naseki babisa abantu banyagosira na kubatamya gochi Nairobi omugaka Vincent naye gwegose abana baye onsinkyanda 12 maega y'ababera abagotiga nasege kabono niga makweli abaretiramo ko reporter ya Ndizi TV kuro chinsemo cha Kyogoro imeye county ya Kisii literana nchenkoro kwa Vincent Onyancha gotigana roboti rumwancho muligeri ko chikumurekero roboti ronde anemono igoro yamangarengete siasa onyerebona nigo naende amangarengete omubere ko ni gwa kurensemeli ya nyanchwe karebo igomubero yo monoga kira sengende mu mucyobosongo kubwatekana nengana buna omukungo monene nigatebere buna mukungo makata gwaterwa bulimo mubiro yo kabeteria ko gachwa senkendo mu cyobosongo engana turabe to kumurekera asama tukale bosi yogo tigarana gosigotigana nayo ekyombekere kya Gusii Culture and Development Council nigo bono kyanyarire kuru ko boli go cyasa bana siasa imeye county ya Kisii kone kibuna ngo tugutera bale amangana siasa ekero bawikirana asemeyega ya matanga kolengana nekyombekere ni gwa mukire bana siasa bali bakoleta siasa anene Nyagosira na kubuligwa abaye kia karokera na semeyega ya matanga ngo tigana bana siasa na koruwa magombabo gochia asenkeli ya bereke gosirirwa na bamwabo aniga gocha magaye kyombegote asa matuka bango igabana siasa baroka ne kurutera na mangana na gonchorense muyemeyega ya matanga koba egeti ya siasa ingana bagikerie na kubulia bana siasa gotwara omurembe no bomo ekarokera na sense muyemeyega ya matanga aho tuwakire gukwana igoro ya mangana akogenderera se emekutano yebirero abarayi bande baitu bande tali bonsi bande bachicha batagete ko kusangirirwa n'abantu baito abande bachicha batagita marieta amanyekane kabisa abande bachicha se siasa awo ayanara tukaja kokana ngaki ngo tigatosi kama ama
amatanga tiga tusike amakweli tiga tusike omonto oria okwa tiga tusike abanyana bali batigara amazisi abatabakerwe ng'ana ng'a gasareka igaba kiango igo ase rero tuangire nande tuangire kabisa naenda mang'ana aya bono iga ngoyasabera turi 20p goetera bono ase ebuku ya Nyasaye nyene ngosabirwa ara mang'ana aya ng'a Nyasaye atokonye arugati yeito omorembo. Finally, to arrange for a meeting to meet leaders individually so that they give us the insight what they have. But from the elders, from funerals, watoke kabisa kwa hiyo kitu. Wache wakuje kulia peke yake. And some people come there to say they have brought money. We don't want that money. Kuja, lia, enda kwako. Ikiwa nataka kusaidia the believed, give them silent or give them openly without engaging people wakupende kwa sababu na gotigana yumo nchumo ligereria ni golibereria siasa ligendrete kone kwa chinsemo aho kubwatikana no kuna cha wekira ntukuru aseke gambere goro yorobeberu wa keroka bwa sensemenene ya keroka yatebekanete nigere ase county area ya Nyamira uyu wanga ukwane ngane yuna kunyara kuboria abantu gusiko kuna cha weke gambero no mwe musebwe ward yeri goma Nyambeka Kisesa oyote bire bunatiga abantu bonsi banyare gusiko kuna cha kwarwe tuneke gambero abo lituko ligoro nigo chinga kiecha ya kwana ya wikira na somo ya mwa matanga ase county ya Nyamira buno muliketo Paul Kapokara agotomanya gukwana asa matanga ya moyo kumanya Nelson Nkoba oyo hegeta seneke ya Ndizi TV Kenya kuba gikomulekera matuka makaerire nigo mwemsibwe wadi gajerigo momos Nyambeka Kisesa agendere ko bwakobole amenyukura chinseme chiga kwene kibinango twara boro mulembe urenjereje moyo kwene kibuna umucyokero kango bole no bumo kupatikana muno kuna chokwana njitulito kuligoro nikigambire kene Nyamira unabe tutu bawa trana mu nyaribari para seta mu twakaraka ohebuya waigo barabande bekirana asaje ganigo bagendere ko bakubulyo bumo kwene kiwa ase bagendere ko bagusige tamagendere kwene kwimeye wadiga yeligoma nare tikato mwa masikani tiango teyo bantu ba mindu ko mondaro muga motogi mona kararo na kago twara na kami okwamadia bakwanya kuyigotia oko mogo cyaba gambe kwanje to togigwa na sawan togiga yani boza on kweguye kwa na usire ndo mu lakini yo na manje mwanya bante ngure anje tingo kwa ro Nyambeka tikato mubwate sie ando mara babuge tenga Nyambeka na rondusyo Nyambeka ya kirte kura nanje nda yake aseta Nyambeka ndusityo ejinga kijiyegete na njenga timo ujiga tiko bakera mbuye mono emoko ngobo director na ndo bwe msie bo woja mwanga ono ka kinje mwara wetikanda arati muko ngabona na abeire buyayiga abantu na bange bangonga njugo rike wojia na ndo na tare ko mwanga na jimbe de ko ngoro be mwana kara gonga na Nyambeka no ara no mokale na njenda wa ya so biya negento mwemsie kurase ewadi gajeri ko momos Nyambeka Kisesa agende ko bagakurira ng'anigara tunyerko bagakonya bamenyukura chinseme chiga cyabo charia alinazo kubanekeria magendero anene amache na yandamange urumwa kora class ya bochari ICD yote nimaliza naona commission ile school ya bocharia ina tengo tumia mere class kerishida teyo lakini ndio toche toka igore officially amache ebol arenge bocharia ekaremu ekaba tiach kaba complete umwaka yara atinge mutenyo 11 iga tuakora project ya amache na ne committee transform na romo ga koritu atatanya gotenga maseno arenge iga ngani chenga organize na pastor akwana to commissioni amachari na ndete yabekera machiko na byara abakonya toyanire ngondo kwane no mo chief toyane nyina boniga habebuli babuli kwene kibinango sigeta bari gisemiko cyasaba nababo eri kwene kibinango soma bara sabara babuli ko basira bane bunenjere yamoyo kwene kibinango kina bare ase amasomo wangu wanja tora so school ye ekorokwa bocharia primary school na secondary school tora bano no mwalimu oraroro tomatemwe gento tutagete abana baete bana university tusangia abanyagitari tusangi chiroya mambaka lendo keke baje batokonya tekala uyeyo
ginko ripoti gitoseni kya wanjite kya Ndizi TV kurugiga stinseme chika chabo chalia yutoke meje wadi ya ligoma ebunge ya Kitutu Masabi meje county ya Nyamira nche kongoro kwa Polycarp Okara na ukubuligwa nigo kwa rurwe annamono gochiase abanasiasa imeye county ya Kisii bagakwana kibuna ngomuleke baramagana arengeta magendera bago bango gokwane nganeyo naba director kurwa anene asobwatane buli bwa Kenya kwanza na murukura sekyama kalikia UDA ayasorongorwa Gusii asebono batebere buna abanasiasa nigo bairere gati ya magendera gotaikirana ase county ya Kisii kubatikana na siasa chiri chigenderete ase county ya Kisii korengana bwatani abukuru ensemo ya UDA nigo batebere buna siasa no itano no gotaigwana kwa bana siasa menye county ya Kisii nigo kwerero muraiwense William Samuel Ruto gotabwato kama gendero nichiba chisaine gocha serikali ya county ya Kisii bunatokumanyigwa na Dipon Asanya asege ikaro kiabona marogoba ne kiombe kia Gusii Directors Association ekyo kyanyara kora wano munyakero Walter Nyambati imeye county ya Kisii anene nigo banyara kuneria ngambu ya mono kuchesu muraiwense William Samuel Ruto asokunyere mu Gusii ase serikali yaye nigo twabwato mugutano ga egarero wogo number 1 wogo te nambu ya mono asengenjo president yetu yatwaribaga gokorera Kenya na Gusii gas ne ria kabere goichamo na korona na abantu buri nyasanja tukanyora egazi ngakitogo cha motokonye gisaku kya Gusii asenjera ya magendero na asengencho yo gokonya abantu baminto asinyise mao chinga kechibo igoni obanyara gokwanira omorembe ime ya Gusii gati y'abana siasa na gusegeta amagenderero anene mono naro egento tokurwa ninkeringana kitokoro morembo toke Gusii igeko erense yesi ikire bono iga seginchi gocha kutokonya so we are coming with a totally different approach egusege tomorembe egusege tamagenderero amangana twakwana na mange na kitogo chikotara county chaito ibere cha Gusii gokora magenderero gokonya bangina baburaka gokonya abalemi gokonya magenderero kera aina egere tosukia magenderero bosio na kwa mono tosugume chisemi abana baitu basome banyora chifisi bali batari konyora twabakonya baenda chisukuru bwate sia baminta na bakwanire umorembe noro tutagete Gusii gaiga aba na masikani na abaraimo chorire more birugo egenta Gusii batagete na magenderero tari segi chiga chigenderete no kosa masikani asabarai baito ekikero kitwakanire komenta nayo keroyo mo ni gabwateri baga buno mu Gusii gotware nkwana nabo igo gosanga nabamwabo lakini buno mu Gusii na nje nimbwate egosya yana buno mu Gusii ngocha amo nabaminto kororanga ngakitogo konya egesaku kya Gusii egento kera kitwakanire pi buna professionals ba Gusii neriogi eringe eriogi tatokonya eriogi tatoirande goikatokore gasi na bakenya bande na liturasikwe no nyankende gatogo sabage nka abantu baito bafaitike chizegi chisire onye togochamo tochamo buno mu Gusii toleta magenderero ndete kimbwate kera konyo mu Gusii nyale balete kiawate egere tosuke motu tosuke ense yaito asebono iga Gusii yene yaito twens Gusii yene yaito twens terie yo monto ndomo goikatomenyamo muna abana abamo asa maskani ataiyo asa magenderero ataiyo ense gosareka na magenderero takoba tobe komoki naande toligio morembe naande tobe kamaskani ogo chamo buno mu Gusii gati ya Kisii na Nyamira nigo koranyare gotoira bosio na kwenyorera ribaga rinene asa matukari bosio ime ya serikali kuna kitota yete kora projects ase Gusii ngima both Nyamira na Kisii ngaki togotumia chi office chetu na intukoleta magenderero ya serikali gwetera se chikasiritoire kirenga gite kenene kiringa na kitoko chichamo we harmonize our capabilities and opportunities chira available egere tokonyo mu Gusii minte sabeta nera agendera asuke busio inko ripoteri Ndizi TV getaseni ya chire nkuma imena isiko yorogongo rwa Gusii kurubu katakati bwo chio bosongo eritari anenkoro kwa Dipon Asanya
Na ikampani ya kapili mteda siri tukuliara nigo ya bwato kama liyogara nyare ko konya so kunyara gosiarera chingani bune nchire ya moyo kunyara ukinarige sakurwa sawa ni chingani kolengana ni kampani nigo bate bire liyogeri ndibwati bitango binde byonse anemono nabo chingani chikunyara kwawa inse chinsa 24 maiga yo kunyara gosiaro n'abantu kunyara gositumeka sogote yabuna nigo rosiria senchera yoko era chinguru ase chimwanya bantu asokulia chingani chubunu mulike ito mirde momanyi agotomanya. Bono nigo abalimi imensi ya Kenya anene mono kurwa orogongo rwa Gusii barine kibakwegokeria maiga yokolenterwa eliongo elirigo konya goita amakonde eke monyo gati ebinde ebinge nse chinsa 24 kolengano muteneli kurwa ase company yo ya maliogo Ian Sean nigo atebire eliogelio nigo lireligia na indentiribu ati chemical kendi gyonsi ikyokera chiego saliri roba ekiagera nigo likoro isigwa gwetera emete. We've just launched today in Kisii. We're working closely with our partners, the distributors. Distributors will be supplying all agri-vets so that we ensure that this really wonderful product gets into all agri-vets and is available to all farmers. This pesticide is zero residue, 1-day PHI. It's got a very high efficacy on a very broad spectrum of pests. It's got zero residue. It's got no mammalian toxicity, so it's safe for humans, it's safe for pets, it's safe for the environment, and the real kicker is that this product is being sold to farmers at the same price as the cheapest chemical insecticides. Nigo bateba ubuyobwe lyogelyo gochase abalimi naseba igo basemya abalimi chinchira cyo gutumeka elyogelyo. And the product has more benefits. It's a broad spectrum insecticide. It kills all the common pests that our farmers are encountering in the farms. It has zero resistance. And we have so massive benefits on this product that we hope the farmers will adopt and use in their farms to ensure that the food that we consume is healthy, safe and very nutritious, to ensure that our future generations are protected in terms of whatever we consume as a food that gives us nourishment in our diet. Gati abalimi abo batumire elyogelyo nigo bateba ubuyobwaye ase ebimeli byabo ansebaganya abalimi bande gwesonanya asobotumekibwe elyogelyo ase ebimeli byabo. Abagusiba minto buna abatubuga meberenga niga toli diusi toli chingeni togosimekera mugondo ndani to amarioga abantu abakoni babwate byasara bye chingeni so that chingeni echi chibe chingiya twali goje mebere yaito buya nji to affect asemebere kona ari gosaba buya mono umusongo gira otokonyire otorendere ryogo eria beire ligiya na litumekire naende ngokoli biya lirase skuma yane ngosirire ria siride bintu bina chia feeds naende ndo chia matokeo na mayale ngo advice bali bonds piba bategete ko litumeka lire ready available affordable naende lire pocket friendly na boko linyora sirigo lirenze ende kora litumeka singa kientambe na bora ra matokeo kule katika hiyo kilimo ya mchele kuna green hoppers zilikuwa zinasambaza huu ugonjwa wa yellow motor virus. Hao green hoppers wote walikufa, na hiyo kuna nikusemekana hiyo ugonjwa ni kama imeisha tukitumia hiyo, nikitumia hiyo dawa. Ugonjwa kama ya kanza ni kama tumeachana nayo, na ningehimiza kuambia wakulima wacha tugeukie agri-pest kwa sababu hii itatusaidia kwa mambo mingi sana. Kulipotania igetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Biamuno mulikito Mildred Momanyi gotigana jumoncho muligeli bono ni go aboroke oli bakara matema bo KCSA osekera 12 mwaka wa itawe wachi gosoa as University Managed College litukolia lero ni go banyara konyorobo semia igore chikosti abantu go chokora as University Managed College au asensemelia yabo base omenye gokera nona abwatani au kurwa sensemo ye chisemi uno mulikito Jurike Rubo agotomanya.
Ekiombe getenenerete amabaga n'obokonyi ase University Nature College na kirigie kegancha Gusii na HELB ni goritko ria rero babwaterana nabo basi professionals kora umoroberio bwogosemia abana bali bakora ekirasi gi12 chinchera baranyare gochora chikosi kirabakonye kubwatekana ni grade banyora ase umuchubu basi Nyamache Social Hall. Okwana na Dr. Siringi omo lecturer omonene bwe University ya Nairobi ni gate bomoroberio yuko bomuya asabana bange konye bachandegete barachiko konyeka no moroberio oyo engaki yenere ndangani kabisa asabana bakale ko gutuma amasabase chikosi riwaji gosome university ni TVET institutions mpaka Kenya Medical Training College bona libasokire bakale ko gutuma maombi isiko yeskuru karaba ko leskuru igontu anyolete abana basita bange sana batukarra bagochandeka mono bagatwakira gisimi bagonya kubuli igone kiagere tukaranga tebi ebyombe ebi biko biusikanete ase amangana ayo abambali bagochora cups na bali bakurukibesa help no bara tuwa baleta abaje kugwana na abana baito babatenga kibagochora chikosi Waigo mwafisa o Gusii Jane Wamboi ni gateba ugwakaniro wa Gusii ndimo waigo ase bali baratwara umuchando nabo bakubaikera ase emitandao. First of all, a student should not be prompted to pay twice for the same application, and if they actually encounter such problems, I would advise that they call our numbers. And we have various posters. They can log into our website portal. We have numbers over there, and they can actually call to be assisted on the same. Abaiboli na borokigwa bare ngororo ni gobago kero moroberio yo ase abaiboli bamwakira mbuya Dr. Siringi na gosaba abana kubeka umukia wane mukubwato kumna abantu abanne mocho kokwerenda inumweka chikokoro muchezo moroche muna abande bakorangerirwa na amura abande bagoikasi nyomba cyo kwerokia kwanyora omwana obutoibo motu twarenterurie eneka anyale korama ya akorire na ande njira asomiria abana abaibori igore ndi tigatwandira kumusabira egere nyasa ende kumubeka oro agende kole tubura bubungi yamono ndaite korereria ngambi yamono ase oyo minto Dr. Siringi asokonyora libageri goja gukwana abana baito ekeneke wekene sana mangana yantu anakonyara at the first time tu anyarorire namura nilihudhuria hii mkutano ya wanafunzi wanaojiunga na chuo kikuu. Nimepata imetufunza maneno mazuri mengi, imetuambia tukienda huko chuoni. Ningependa mimi kuambia na kuwashukuru kwa tukienda huko tuweze kusoma, maana wengine tunatoka familia ambazo hatujiwezi. Jina langu naitwa Ruth Mongare. I'm happy I'm accommodated to join September this year. I'm happy Dr. Siringi has bring the program which we are going to apply and we go further education. Amaene munenche iko mbere ire oyibwege kone narorire nasomira amange asengenchi abana aba baito. Ginga ripoteri getaseni kya Ndizi TV korwe sub county ya Nyamache ninche Julie Kerubu. Gotigana na yoto murekere wiga mangana rengete ama somo ni gaboroki wabono bagendra gosaje skuru cyabo anemono balia aba form 1 na se skuru elia ya beske ya Nyabururu asiri tukuria rego toka meje county ya Kisii ni gaboroki wabarigani wabo ikirano wabo somo alimo monne skuru yo anyaragote skuru ni gebwata maigero ni chimbo chingi yago chia asabana omurikito Everino Sero na mange Okoboria nigo kwarurwe asaba ibori kobeka obwamateboro buya na baorokia na boigo aborokiwa asentera yokorongeya amasomo ase chiskuru na boigo gokonya asokonyorekana kwa machibwa maya ase amatemwa manene gokwana ase skuru ya banyaroka ya Nyabururu ejogotoka sebunge ya Kitutu Chache South me county ya Kisii chinga kicho kwarigani wabene aborokiwa bekrasi ya Kianda na baibori omorokia omonene bwe skuru yo Madam Joyce Ogutu nigasegeta obuya bwa baibuli kobange na baorokia eryo kumanyabu na bana babo bagendrete asa masomo amone chimbwa cyabo. Guide your daughter well. There is no any other school. You are here. This is where God had destined you for, and sit down and finish your 4 years.
you will get the results. Korengana na madamu ogutu eskuru egyo negati eskuru echo chebasogongo rwa Gusii ejo boigo era sebirengo byo goikirania amaganio ya borokiwa ase eskuru eryo ko bali bagali egiyago ikirania ebirengo bya masomo biganeirie boigo ko bali gania ko ba egesa kwekiya kyamambya. As parents, when children come to school, when you take your child to the next level, and more especially high school, where their development and changes in growth are experienced, you will expect physical growth. But remember, they can grow from anywhere. Kwanza hata nyumbani ndio watakuwa vizuri. Because food is delicious. They can eat anytime and what have you. But then you will expect that here it's not just growth, but guided growth. When they are here, you will expect more to do with the character formation. Otherwise, kama ni kugrow tu mwili, wangebaki nyumbani. Asensemo ya baiboli ni gobarokyo bolemu ase skuru eyo asoko bagacha abana kebosemi chimbwa eriokoba ekyorokererekia ase binyoro. I discovered my daughter was coming to Nyabururu Girls in Kisii County. So my first reaction or my first concern was, is that school disability friendly? Because my daughter is disabled. So my most concern was, is Nyabururu National School disability compliant? Oboteneneri bweskuru ningo bwenekeria baibori amazingira maya ase abanyarukabo nabo igoko bayikange bale babwate mechando yoborema erioko bawo goisaneka wokobera ase skuru eyo. We expect academic growth, knowledge, and obviously as parents that's what geared you towards Nyabururu. But I'm very sure those on character formation are more than academic. Reasons, it is better to have that average girl in the house who can recognize you as a parent than have an A, but you do not know where she sleeps at night. It's better to have that girl who can appreciate you and call you daddy or mommy, and we realize that mommy's presence is important than those who may wish to even bury you alive. Ngoripoti regata seni kia Ndizi TV, erietariane Evelyn Osero. Nyamuno mulikite Evelyn Osero soro bochiru na mange kurugusi kuline tiganda gukombo kengo tambo kitoga ndango isiko ya Gusii umurebe nse William Samoei Ruto igata evidence ya Kenya na begetemero biriseni asoko ne kyabasa enkonyara wali meremo ye osenkonyara wale chigasi isiko ense ya Kenya Ruto kukona kurase county eri ya Kirinyaga ni gata beribuna iko bono baligirie amabaga ensu milioni asinze chisiko chiko kolemeremo na komochi wali baganda tukuikeria etaro ya hiyo kulikia mabaga yemerema 7 saa isiko yense. Tuko na nafasi nusu milioni ya export ya labor ya vijana wetu waende wafanye kazi ngambo, watuletee pesa tujenge taifa letu. Mimi nataka niulize nyinyi vijana wa hapa Madira, tukipanga kazi mpate kazi kule Marekani, mutashindwa kwenda kufanya hiyo kazi? Nimesikia mtu ya opposition anasema ati mbona rais anapanga ati vijana waende wafanye kazi nje. Sasa mimi nataka niulize, si tulikubaliana kazi ni kazi? Wewe ukipata kazi hapa Madira si utafanya? Ukipata Nyeri town si utafanya? Na Nairobi ukipata si utafanya? Na London ikipatikana si utafanya? Na kule Berlin ikipatikana si utafanya? Sasa huyu mtu anasema ati hataki vijana waende ngambo. Ati anataka wakae ndio wakipanga maandamano waende kwa maandamano. Sasa mimi nauliza wewe mtu ya Nyeri, yani wewe uache kazi ya kwenda nje ya Kenya uende maandamano? Si hata kichwa yako itakuwa imeharibika? Ama namna gani jameni? Mnasema tupange hiyo kazi isonge namna hiyo, tupange na hao wabunge. Na mimi naambia hao wabunge, sasa sheria ile iko bunge ambaye ni ya housing, ile kotini ilisema tupitishe, tunataka by Tuesday iwe imekamilika. Vijana ni wengi wanataka kwenda kufanya kazi. Si vijana mko? Si mnataka kazi? Hebu nione wale vijana hawana kazi kwa hii mkutano. Sasa wewe wa Mumbi,
Ukienda kung'ethia huko bunge na hawa watu wanangojea kazi, hawa watu watakuzamisha. Si huyu jamaa apitishe hiyo sheria asubuhi? Mnampatia amri apitisha asubuhi na mapema na awache maswali mingi ama namna gani? Wale wanasema sheria ipitishwe watu wapate kazi nione. Kumurigera wono Ruto ni garenge ase county ya Nyeri tari ya Kirinyaga bona cheko kotebia bori tangani jigakie Ruto gukona kurwa sense meyo ya Nyeri ni ganyara kote abuna ere ni go bugambi bwaye burengete enchira umurai bwense mo ikibaki arenge goikirania aigambo yaye aiga sense ya Kenya. Ruto ni gate bire buna ense ni ge konyara kogendere wana gukinwa gwetera sebango koreteri gwetera senchira ya makabesa sate bire buna ere nabegetemero bilio asogutumie bango gukinia ense ya Kenya. Sisi tumejifunza kutoka mungwana anatoka hapa Nyeri anaitwa Mwai Kibaki. Yeye ndiye alituambia nchi haijengwi na madeni, nchi inajengwa na kodi. Hivyo ndio Kibaki alituambia. Nyinyi mnanielewa? Mnataka tuendelee hiyo barabara ama mnataka tuende Kenya yetu ipigwe mnada? Tumeelewana? Neguo kabisa. Neduraiguithania. Na chinga kiechio gati ya babunge bakrowana kimani chungwa ni kubalire irago chiaso omorai bwense William Samoei Ruto unamba chigo itiengana ya ogokinia na boigo bwaga chiwe chinyomba go affordable housing aiga sense ya Kenya tukulia Jumaine krobarekera na se bunge ichungwa ukona bogo kurwa se county ya Nyeri niga tebena chikoria bunge bande konyara ko bokengane ejo eti gubuna lichika se bunge elyo murubulyo oboko ga chinyomba chirigiria so affordable housing onyare bokogendera. Amedhibiti uchumi, hajadhibiti. Si umeona dola imeanza kuporomoka? Si ndio inaporomoka? Si ulisikia wale watu wa sufuria walivaa sufuria kwa kichwa? Siku hizi unasikia wakiuliza unga. Si unga bei imeporomoka? Mafuta ndio hiyo bei inaporomoka. Dola ndio hiyo inaporomoka. Na uchumi inaendelea kuwa dhabiti. Mtaendelea kumshikilia. Ndio sababu rais, nataka ni kuahidi vile tulisema, ile mpango ya housing yenye umeanzisha hapa Nyeri, hiyo mpango kwa bunge siku ikifika ya Tuesday next week, tutahakikisha ile affordable housing bill yenye iko kwa bunge tutapitisha ili tukupee sheria mpya ambayo itakusaidia kukusanya pesa ya kuendelea kuleta ajira kwa hawa vijana wa hapa Nyeri na Kenya. Adwanya yemo kwa danaka mone mawira. Leo tiaugira wira ni wira. Kazi ni kazi, pesa wapi? Pesa mfukoni. Si rais ndio hiyo kazi anafanya? Aendelee asiendelee? Na chiga kicho mubungo kiaru ndini nyoro ni gobona motogiru murebwensa semero bili abegeta soko kinya mangana lengete uchumi ndini nyoro gokona kura sense ya Nyeri ni gate bili buna mero bili babere bakobeka ase serikali ya Kenya kwanza ni chikonyara gokinia uchumi gati ya kwanirenga mono kwira nanzo kurigerio bose gati anda mange asate bili buna serikali ya Kenya kwanza na bwatani bonse machiko bwatana no gikirania magendera sense ya Kenya. Ya kwanza na kushukuru sana kwa sababu nimeandamana na wewe for the last 2 days. Na umekuja hapa hii Mlima Kenya na maneno umekuja kufanya ni ya miradi ya kusaidia hawa wadosi wetu. Lakini uliruhusu niseme hivi, Mheshimiwa Rais. Hata kama nimesikia wamombi saa ingine na kusukuma, Rais, nikubalisha niseme nikiwa hapa nyumbani pia, hata wewe unanisukuma sana Rais. Niwaambie nanisukumaje? President, mimi unanisukuma na nafurahia. Tukitengeneza budget, ulinipigia mwenyewe na ukasema lazima niweke 4 billion shillings ya wakulima ya kahawa. Ukaniambia lazima niweke 7.2 billion shillings ya fertilizer. Na ukaniambia katika hiyo fertilizer, hata fertilizer ya wakulima wa majani wako hapo ndani. Na mimi najua ward ya Magutu kuna wakulima wengi wa majani na watasaidika hapo. Rais, pia ukaniambia niweke bilioni 2. Wale wazee wetu, wazazi wetu waliandikishwa katika pesa ya wazee. Ukasema lazima waanze kulipwa from next month. Na ukatuambia kabla tulipwe mshahara kama viongozi, tutakuwa kwanza tunatumia pesa ya wazee, kwanza wanapata kabla tupate mshahara. Na ukasema hivi, hawa wazee mara mingi wanaenda katika bank kutoa hiyo pesa. Ukasema watakuwa wanatumiwa kwa M-Pesa. Mtu anatolea nyumbani au dorewe gharama. Si hapo ni sawa? Na ya mwisho, rais wetu, wewe ulituambia utakarabati maneno ya food security.
ukatupea fertilizer, bei ya unga ikashuka. Wewe ukatuambia hata hii dola inaenda juu. Ukatuambia wewe uko na policies mzuri na shilingi ya Kenya itakuwa strong. Mimi naangalia maneno ya dola na shilingi na naona rais wetu kabisa ulikuwa unaelewa. Sisi tunashukuru wewe sana. Na umuwaziri w'uburendo Kithure Kindiki niko bona bereka gotemba begete mirobere isaine ane kurwa sensemu ya serikali eriko nyara kwa ene kibuna ngo kibare gukora amangana rengeta marwa tanche iri yobona roka ne koleta amangana yo bosere chinsemo chinyinge aniga go chamutuka makema y'abantu ensemeri ya Kirinyaga konyara komo mera marwa tanche iri nako ero mu barwa abantu abanga konyara gusire mu bwabo gukwana litukulia Kithure Kindiki niga atebere bune mirobere ya serikali no kuminana n'abasare nabo konyara kumurekera amangana rengeta marwa tanche iri ashinga kicha nyara goteba bagambi kubwatira naso bwambo igogo ikase binyoro asoko nyara kurwa ni amarwa ane kurwa sabengi bali bakwenga amarwa sebinyoro obarabengi byata. We had already assessed in the Ministry of Interior, and we had identified the sale and consumption of illicit and poisonous drinks and narcotic drugs as a security threat. However, looking at what has happened, it is our view that this threat of poisonous alcohol and the consumption of narcotic drugs is a serious threat on the same level as terrorism and banditry. And therefore, I want to say that starting today, the government is going to declare a countrywide operation on all areas of our country where our people have been imprisoned by the consumption of dangerous drinks and alcoholic drinks. And that operation will begin immediately. I have directed all the county security and intelligence teams across the country to convene today and bring a roadmap which will enable us to carry out an operation to make sure we save those of us who are still alive before we have an incident like this again. Na chinga kia yu agendrete ni gonu barubwa abantu bali babete bakunya mu rwatangiri chinsemo kiri cya Kirinyaga obaro jororoka ne komenta kuri abantu 15 bergo ikabante 20 maiga yo kunya mu rwatangiri na bande bo igokonyara gukora sa mu babete bakunywa asensemo yiga kiyemo yabereke gweta no ena boli tukuri arera emisa ayo ko basabera abakure yakorekana ensemo ya Kirinyaga asokonyera 15 na babere au bakwa asokolenda abande batoto bakwa lituko lya lero. Leo tulikuwa tunaomboleza kifo cha vifo vya wale ambao wamekufa baada ya kunywa pombe haramu 15. Hivyo basi tulikuwa na ibada ya kuomboleza pamoja na watu wa familia zao, na tumekuwa na ibada nzuri, ingawaje imekuwa na huzuni mwingi kwa sababu ya jinsi hawa ndugu zetu walivyoaga. Naona imetuachia hasara kubwa, na naomba serikali iweze kusimama, iweze kumaliza hii pombe kabisa, kwa sababu imekuwa pigo kubwa, kwa sababu hata wale wanashughulika na hii pombe ni kama wameshindwa na kazi. Kwa hivyo ningeomba serikali kuu iingilie kati hii maneno, iweze kusuluhikia hii pombe ambayo imetuacha sisi watoto bila mzazi mmoja na pengine wengine. Mwanchumuri kirebo na yungati yali ya tuwaba tukuwariga na mange kolinda singi nchie virone chinsa. Ngacharo na ngende nsemende studio tume na Captain number 001 Ndemo Steven. Atumanya manga na kurwa sensemeli ya hiye chiko sorito usukankwira nanda seke. Kiribu siyo nyaroko sangama na kukwana manga na mono unagende tuwateka semesiti ya manga na mayeli tukiliga. Ria ijuma tika nyora machi nkwira nanda seke kekeke. Kiribu siyo.
go benje kurwa chinse mo chonse ganda totegete tasene Ndizi TV kurwa sebono tiangwari ni bena samngana magia yechi gosori kuna butambe chelta nende mo Steven captain 001 Tocha kama ngana maija yechi gosori kurwa segeti gia Kisii school abose chi gosori chia chisekedelia se ensemo ya tamwan chia cha kira se chinsemo ona leroiga ase ezoni ya getembe ni wachosolo yetuchari gani ensemo ya Kisii school abwata chitimu ikomi chiaba mura ne chitimu ikomi chiaba iseke wekana chinseme echo kurandari bagari ya bene yokurukia bendera ya getembe ase chigosori echo ekerengo GSG sub county Sama leta le saumu yegero organizer getembe zone ase michezo ya wanafunzi wa sekondari karibu yanste vitukoligo sisi tukoligo mtu kwa cross country ya retobia handball boys and girls tukakora vya asile rotu wate michezo ya maminyoko asa wanafunzi to ikire nusu tuamia kwa kabona game michezo for 100 meters tukakora girls and boys kwa karibisa asogocha kwa akara to kolge kuru miaka yetu kuru maiga ntona ikere viwango tu wate before corona lakini kulingana na last year na sai tuanyoe ko imoka kwa viwango asa wanafunzi wao participate there is endurance abana ngo emerald bari nande kuminyoka emirimo mitano last year ntwa bwate bana bange bakomyoka emirimo mitano yakora mba bwate masaisa isa wikira bono iga ase ogosire tuwante kana athletics Kenya na handball federation wikabona iga michezo ligete na kesha Kenya Secondary Schools Sports Association eyo ka handle na principals with school ase bono wikabona iga ase michezo twakor ndera togo ko manyanga kwenda kwende ogosira no kitwana ogosira saba ba participate asaba bali ba nyara ko gagotinene St. Augustine Otamba Girls na techi skuru chira sensemo ya getembe zone na nigo bena chira mabagabe ne yogo swa sensemo ya sub county mona se go sori ya handball amone go sori ya maminyo kasobire bagokora buyase ebiaka ya magega nigo bayire buna gwetera machigo sori yechi banyare gwetuma naende kwene kibuna kiliba ikarane tio mwako eta mbagende bosio gwetanie kerenge ekyo Nencha samarita ngoro kwa Mirere Olfa ngoro skuru ya Otamba Girls gotoka se sub county ya Kisii Central ogetembe zone kuro se skuru ya ne to wate andipo girls obutu agetegoro tugatuku post number 2 alafu ase athletics ntogwate all events of which you know that Otamba Girls ne champion from Kisii as a triple jump already mwana itone roga number 1 as triple jump na long jump alafu ntogwate chimixes chinde chi event chinde like 5,000 3,000 na ronto bata na kuskoro asitigo sori kero kende mono shida togwate una bali ba gotenena chigo sori ne no finances chibesa tware wanja tonyoro gusira kuri City Federation na AK na maybe handball federation alafu na awakesha ngonte mabadi sana that is our kesha party maybe tware gusaba bokonye ase kerato kora chigo tori chiga tonyore to gusirwa na ntuto tenile tichiri faris na chikoch asa marieta ngoro kwa Philip Masanya chino mwarimu nareta abanafunzi iga sama mnyoka ya rero nimbwata abana bako mnyoka ase 1500 na nyari nkwiro mwanafunzi yo mase sub county kerenda ateba aba minto batateba bari mba togosomina barabu keringa skuru cheita mona baibori banyare bako abana libaga banyare bako enderera ibiye gwebiga baire twarorira abana baito bwate potential nene banyare bako eguribaga nande anene chiskuru cheito chibalibaga in terms of chibesa irinde gutonyare ko tokwira michezo itase Kisii county mutwe Onche mara ingati yari to kwa ndiko rwa SMS chu sori kwende jora kunase chi zone ao
asorongo rwa Gusii nigo mamereri yaya yekerengo kirige secondary chigosori chia term 1 chigenderete gati abontorere gosori yokuruta magene gosori ya discuss toro gosori ye chimbiro ke kogendere gosori ya handball ke kogendera urugero na chigosori bunenkoyo otorachirora se etami ya kabere chigosori mejura chitali chikoroberi go kunyara kwa chikogosori bu nyara buna ayande korwa samana rengete chigosori go litukori yankyo team ya Shabana FC the Glamour Boys waranyare koba bakogeni gwa na mone team ya makaide buna Police FC ikosora gosori gwa segeti ya Police Sako Stadium ochakira chinsa 10 litukori yankyo koso yanda ke Shabana FC ra nyare koba gekurwanda konyorobo bui ya rwariri sana asama tukama yetaranyora yanyabekire Shabana kobase inamba inse sana wikira warigire ya kabere korunse ase ligi ya FKF Premier League na egosori ya ankyo ya gosori kenchana se Shabana kurwanda chipointi sato nyora buna sense moya entunde ntangani gose first leg yeke menogati ya Shabana na Police FC Neo sori ndaki ogechi abigete timu ya Shabana Bosio kurunda chiteka chyo mwelio timu ya Police FC ya rakobage kolengana neo sori kaira makali yegolie yemo igontorera ndake se egosori entunda ya kabere gati ya Police na Shabana igora nyorobo buyo butangani pi asabi mirano bie ligi ya FKF Premier League kurunda yo nego sori yemo atete gosori chinda chirobe ya se ligi ya FKF Premier League ase e weekend eye mwancho mwereri abunongo nyari bagari ya vene byoko mwariga ni Vincent Nyanja kunyara kobaka goso ensemo ya Studio B studio y'Ikigosori atwerera manga ndake ali akorekanire korwa ensemo ya mangana mayiya ensemo y'Ikigosori asange urengeri bya yese kiteka chinke kumana kobato gusanga yo karibu sana ase studio y'Ikigosori. Yes. Captain 001. Nakyote. Tomerana naendega. Nabye kunyarika. Kwa morete kaina ajira kile to kumbolia. Ndio bora no. Ndio naonde. Okay. Karibu sana. Asante sana. Imaiti yabere wiki sana yatora mangana manga sensemo iri ya siasa mangana aliko na kulende Jumatatu kitariki 14 ntwaro yaringe chumaze konde kitariki 14 ntwaro 14 yaringe Valentine netu koliyo bwanchani kulende Kisii Jumatatu yali kulende Kisii tani mana renga bwanchani andake tutaboteke ikalege tanganipi ye bunge ya Kisii korwa se umutume komaga ile buna RSS enjere ndi chibunge njira nete ibikaro byabo Kisii muswado mutanganipi oiga tuwase bunge ese bunge ikirenge tanganipi na wikili usiocha Wycliffe sio chomo jumbe wense moya Ichuni ward ekapana manarengete impeachment timanya engene yana kikwanya nyora buno muraria ama ibengere bya bene umonchu murigereria ekero tokorigereria ngana yabake okorekana sege ikarege tanganigie bunge ya county ya Kisii igo barigetie na gote ya bono egento agochaka gokora mago yukere nebikaro nokumurusia bisi omokonyi umugavana we county ya Kisii Robert Monda engane yegetigwe bunge no MC we ward ya Ichuni Wycliffe usiocha akarta abera sana abande bagateba tiga tomurusio bisi abande nsema yabagateba tekunyarekana anyara kurusi wobisi aso kuligere nde muntu zikuligere yegente keiga enganze kuligere yebintu ni riso riri ya gatatu babule na mange MC ya magateba na tigo mo governor abensemo yamangana aba ase yamangana ya unaba MC atokorega sito MC Naftal Onkoba ya ward ya Nyacheki akabori ya rati uno mugabo no county ya Kisii abe yansemo iyo nguri na mangana ya atigera aba MC akore gasi yabo kero kote makurigere yegenteke abori na mange tibuli tangane nkwebori ine nenyarekane omugabo no county ya Kisii na atumie taba MC aba ochikurusio mokonya yobisi ine ribori nkwebori nenyarekane Naftal Onkoba nigo akwanete ngane iyo irigota gototuba maiso osogota kotuba omurigereria amona abagusia maiso uno mugavana tali imeye ngane ine na maeno omugavana narigeti omontoye oyuandake ogochikoba mokonyo omugavana we county ya Kisii ine nebe no maene asengincho omokonyo omugavana Robert Monda aroka nigutora obwamate bwange naenda akaroka nakobariga ni abwatani ba UDA asenka yaye nereje ya morentereire ine omokonyo omugavana nere na mahene na wete kurwa nsemeri ya ODM kogene nsemo ya UDA amana mange lakini ligeri ngwana yosoro musora kama gotebaiga aba MC aba igo barangire tu St Vincent agauchibesa oria orate motion ya sebunge kolenga eni ngwana yosoro mwancho mulingo nete yane kolengana no soro buna goteba
namba itu chebesa nto manya na maene mbaire gose mbaire amobodi na mangatia nigigente kandake ege tokurigeri amobodi neribuna egende nge bwate bwa mate bonde bwensi na gesiasa omokonyo mugavana akobuniwa asotoro bwa mata sensemende osekende nkeroro tutamaita amangana mange tuiso kutwara libagari abene ngakiena tutware ntumanyete nkana amo ntutware nganeye tuchunjuke nganeye masa yemo turigereri amaene nki omokonyo mugavana akobuniwa ase nkwane nde bagate abuna obutume kyo bwabisi osobeire getango asemeroberi yoko genderia serikali ya county ya Kisii liburi amanyagocha inke komo konyo mu governor we county ya Kisii Robert Monda atebi wakole no mu governor andakatarakora tumanyagocha omokonyo mu governor emeremo yaye nereri ase serikali ya county ya Kisii andake emeremo yaye bwente okora onye kolire ositaranya kora igoko ta korusi kwa yobisi walimo korra serisori ya gatatu na bogotema kolengere inki kegerete na ndinki yakubuniwa ndakini matena maboli ya mange Vincent anyareko bakuboli kurende sefade yo mancho boli nyoraguna omokonyi wo governor no monto gochorwa ese etiquette ire yo bomo gati yo governor no mokonyi oye goko nyoro mutero gwakiro mu governor ekura okoba gwato kwege na somo deputy governor aro gwakiro mu governor tanki timo deputy governor oyo kurendo okoba mu governor ororo no yo bwanse mogete wancha kumwakere ekura na ndake mbaro bate kurende semo anyari bali wate abandake etwa igene to bura yandake bo mu governor Paul Simbarati okoba ndake monda kurende manyaribari keragwa kwisiko bibagali ditwa twegende ucha kairigo chikoba kwende ayonsi pina ma kanesa mweri ya siasa ekitora watebi na Ndizi TV tokobwatiria sobo ime ndemo datu gukora osikoligereria ase account area aso gwavinyanditi alikorwa okumusana nkwa betoko kati yo mugavana omokonyo mugavana litangani ekeroba umato kubwatana komo oriyo kuriye kerono mokonyo ye oyo kuriye kerono bwate bendera oyo tari gwakirikura lakini oyo ngwakora ari chikona bwatana tari gwakirichukura chikura ngwakirware korengana buna na hari bwakire taratie kura asengenjo ya monta ko vinya ndete gakore chikura na hari bwakire twe asengenjo mokonyo ye go vinya ndete agakirichukura oyo ndete akamagoika akatena ensemeri yo mokonyo yarenge kurwa akanyaro chikura chinke kogwetana kugachaka nto manyana ensemeri ya monda kurwa ara chikura ni chinkanyorete asogote makurige tumanyana ki andaguma to turige naki inki gekogera watatu kumwaka isiko Masorera na kane tena ki tali kuchiande. Nimetaba goli na mangara nyare ko baga ko boro kuna manarenge tense meria ya siasa na ese vionsi pini metrenga ni taranya ko bage gotakuno ke wikarnu ase bunge korende samat kale go sendora ndake ense meria ndake ya biko moswado yo ebirengo biri obwate byo boime sengane ye ebirenge ebyo mbiri bibirabe na ensemo ya omukonyi umugabana njera kyari gerese njo kura kitara kwa se bunge wikaya guli bagali yo kwegerera ayonsi ndo kwatia so metanya ko ba to kwerera abari baganda toto bwati ense meria mtenda ndoro chibuna kurwase county ya Nyeri bari bagatubwati kwa omatomo raibwense no alengensemo ya Nyeri Peter Ndubi konyese mu ya Nyeri nabwo na Joseph Okero kati abande au bari bari nsemo ya Nyeri bagatete to kwa bwati ya mase mukurwase county yiga sumore yarengeri tuko dia lero mbuya mono sana na asengi ncho yebiro bya chire sana ndake ndengere bagari abene ndake ryokorwa pole ya bene ase ense ya Kenya nyara ko obutuko bwokira Jumatatu to yakobo to komosirio munyango komekaire na Kevin Kiptum obwate myaka 24 no munyango gore ko myaka chembero cha marathon chikilomita 42 na se faida yoko manyo mwancho moriali ega myaka chimbero isato nero munyango ngo mutangani pi korwa sense ya Kenya na se historia kumyeke marathon ya 42 kilometers komnyoka se ege kachibero chonse pia mnyogete within ege kakibwate chinsa ibere ne chitaika ibere wo chance nero mutangani pi konyara kobaga komnyoka igo chimbera mnyogete chia Valencia kavanero mutangani pi gochaka na ekerengo kire igoro sana asa mnyogete chinsa ibere etagekeye mo ne sekonde merongo 5 ino mwaka 2022 akande semo ya London United Kingdom umwaka 2023 akanuka chimbere chiaga chibua sanyogete chinsa ibere etagekeyemo na chisekonde merongo 25 agakechiria bwate chintangani koru chisekonde 53 agachira chisekonde 25 asentunda yagato ya yoko mnyoka akanuka chimbere chia Chicago Marathon ase chimbere echo akamnyoka chinsa ibere
nechi second 35 chioka agake chi second chiria amnyogete taikemo chi second 25 agachika ikoba chi second 35 yono mnyogese chimbiro isatu konyoro kubirega gokei ebirengo biyaye igese chimbiro ari gochikomnyoka chia Netherlands rodada momotienyo yokane abange mbasa juna ngochiko bange mwanya bantu mutangani komnyoka chi kilometer 42 kilometers inseye chitagi kinsaibere na konyoro kirikurumaiga asta andakanya date komnyoka chimbiro egekege tambiko bwa chimbiro chirishia magega ale gokei korende bune mbasokanere ningane gendete gutukwa soboime tukamosire Kevin Keptum korwa message gosori barure ngora yaito Biembono mwancho muligiria soko chora gotengera Ndizi TV na bubono bwansubu mugusigendera gutubwatia gwetera nsemeria ya mtandao Facebook tora gwetera Ndizi TV News Digital, YouTube tora gwetera Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Narajo aseri bwase maragoba yabono chinsa nebirondo chebya chirega chinsa ninye chideka na chibono chia butokire ikomia karonto asangire amo nayo kuransemeria ye chigosori nseme chigosori njema kende bunande mo Steven Captain 001 na boigonto watu musubati onekina kwanyere chibicha amoneryogi Petronira kwa kira rore kenda ke chibicha neryogi kwanyere asenchera yobo ikira gotamwe balidia mose oyubono yareta goetera sumu na we manyeretero buligiryo bujaime ya Ndizi TV tumeranenga kienda na inde chinsabune chiritukobune liga Juma SMS ya mangana mayiretera na nchenkrokwa Vincent Onyancha